Samung Shitra Tangnai Rokni Yago, Khwai Hatkata Hatini Phalnok Sokchawi Rwjaknai, Phalnok ni nokphang Asit Debbarma bai, Malainani Thangkha Edisini Suhel Debbarma, Bodalte Hafangni Bakhaktei, Nangmani Chuba Rwjaknai Hane Kogrukha, Suhel Debbarma. Pha sal horo samung bai Phalnok kholobai nogo kifili thangmani yagolo samung Shitra Tangnai Rokni Yago, Sokchawi Rwjakmani, Khwai Hatkata Hatini YTF Mothani Adong Asit Debbarma ni khongsa Phalnok. Phalnok khamani jorawo gori jeng ferang. Satal tola tei Phalnok bisingo petrol sarai Phalnogo phanangai rwjaka hor hwnai koksu samungti samani Phalnok ni nokphang Asit Debbarma angya hwnfano lak kaichi ba sukni manui khwnai khamani koktoma opati mungni koktoma khanamani yagolo kokti salo samung Shitra Tangnai Rokni yago Khwai Hatkata Hatini Phalnok Sokchawi Rwjaknai Phalnok ni nokphang Asit Debbarma bai Malainani Thangkha Edisini Suhel Debbarma bodolte hafangni bwkhaktei nangmani chubasu khlaijaknai hwnai kogrukha Suhel Debbarma Khorang Chini YTF ni Sengkra Cinta ko Asit Debbarma bini dukan di or tongmani yani sekang horo borok sinia keo phaya ko bina horo riklang khawan bai bini kabang ma je mani tujak tongmani abor khama kya bini rang duyar lak moto bini ojago oborok belai kham thangka खामानि आगोलो बेले केन बजंजाल खलाइसा कावन बय जों तिनन बिज खलाइका जों तंग बिन लगे बन सुबानान बाय बसखां जारावो ऑफिशियल एकदम ते जिन ऑफिशियल नि बखते जों बन सुबाना जाय जों चिनि बखते जों बन सुबाना जों जता पार पाय अन बाय जों तिन और नाइफाय जों तिन ताखनो लगे न फाइलाइसा abo haikeno bini Phalnogo hor rwnai rokno naitugui tikhlainani bagai sanmungti saka edisini Suhel Debbarma phiaba samung Shitra Tangnai rokno naitugui je tikhlaimano police abo jora sekok sasinai Bureau Report, Chini Khorang.